যে ডক্টৰ আমাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰক তেওঁলোকে কৈছে যে কাৰ্বি আংলংটো ATM হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰিছে। মই আপোনালোককো বা মই তেওঁলোককো কুৱেশ্যন কৰিব বিচাৰিছোঁ, আমি তেওঁলোকৰ পৰা সহায় পাইছে নে আমাৰ ইয়াৰ পৰা কিমান তেখেতে লৈছে? এই কথাটো এটা স্পষ্ট ৰাইজে বুজা ভাল। আৰু তেওঁলোকে যিটো অভিযোগ, তেওঁলোকে যিবিলাক অভিযোগ আনিছে, এইটো ভিত্তিহীন, মনোসজা আৰু এইটো কনস্পিৰেচি আছে। তেওঁলোকৰ ওপৰত কোনেতো তেওঁলোকক ছাজেশ্যন দিছে, এটা কথা তেওঁলোকে জানিব লাগে। আজিৰ দিনত যিটো 10টা বছৰ আমাৰ CM ছাৰৰ BJP সময়ত যিটো 10টা বছৰত ই স্পেচিয়েল পেকেজৰ পৰা সন্মানীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ থকাৰ পিছত 20,000 কোটি টকা স্পেচিয়েল পেকেজৰ পৰা পাইছে। এইটো কথাটো তেওঁলোকে কিমান গম পায়, এই কথাটো জানিব লাগিব। আৰু দ্বিতীয় কথা, আটাইতকৈ তেখেতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এটা মানে নতুন এটা উন্নয়নৰ পথত আমাক আগুৱাই লৈ যোৱা এটা ৰাস্তা বুলি আমি পাইছিলোঁ। কিলে আজি ধৰক মই এটা কথা এক্সাম্পল দিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয় ক্ৰীড়া বিভাগত sport, game and স্পৰ্টটো আগুৱাই যাব লাগে বুলি প্ৰত্যেক সমষ্টিতে 10 কোটি, 10 কোটি টকা দিছে। আজি ডিফু ষ্টেডিয়ামৰ নিচিনা জেগাত আজি আমি দুটা মেচ গুচি গ'ল, আই লীগত এটা আমাৰ কাৰণে আই লীগৰ জেগাত নিৰ্বাচন হৈছে, তাত ছিলেক্ট হৈছে। আজি দুবাৰ খেলাটো কাৰ্বি আংলং, দুবাৰতো কাৰ্বি আংলঙৰ টীমটোৱে জয় হৈছে। এইটো ষ্টেট পূৰা ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে, আই লীগ 1, আই লীগ 3। গতিকে আপোনালোকে চাব, আমি কেৱল যে এটা জেগাত নহয়, আনটো হৈছে আমাৰ কলা সংস্কৃতিৰ কাৰণে। আমাৰ KCSক যেতিয়া KCS স্থাপন হৈছে, যেতিয়া KCS হৈছে কাৰ্বি আংলঙৰ কলা সংস্কৃতি জীয়াই ৰাখিবলৈ কাৰণে বহুতো চিফ মিনিষ্টাৰ আহিছে, গৈছে। কাৰ্বি আংলঙতো বহুতো CM হৈছে, গৈছে। কিন্তু এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰে যে অসমৰ বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত হৈছে যে প্ৰত্যেক বছৰে 3 কোটি, 3 কোটি টকাত আমাৰ KCSৰ নামত আহিছে। এইটো কাৰ কাৰণে হৈছে? এইটো ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ কাৰণে হৈছে, আমাৰ লিডাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ কাৰণে হৈছে। আনটো হৈছিলে আমি কলা সংস্কৃতিৰ জেগাটো বিশ্ব দৰবাৰলৈকে গৈছে, ৱৰ্ল্ড ৰেকৰ্ড হৈছে। কেংদংদাং বুলিতো ৱৰ্ল্ড ৰেকৰ্ডত হৈছে। কাৰ দিনত হৈছে আৰু কাৰ সহায়তে আমি পাইছোঁ? এইটো হৈছে আমাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CM sir আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ সময়তে আমি পাইছোঁ। আনটো হৈছে শিক্ষা বিভাগত। শিক্ষা বিভাগত ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে যিখিনিত ক'বলৈ গ'লে B.Ed college start হ'ব। আনটো হৈছে সৰুপথাৰৰ জেগাত ট্ৰাইবেলৰ শিক্ষা বিভাগ উন্নতিৰ কাৰণে 33 ক্ৰ'ৰ তাতো আছে। ল' কলেজ হৈছে, চিনথঙত এতিয়া degree college complete হ'বলৈ গৈ আছে। ঠিক তেনেধৰণে একালয় বিদ্যালয়টো একটা একটা স্কিমতে 50 ক্ৰ'ৰ, 50 ক্ৰ'ৰ জেগাত আহিছে। KGBV এইটো প্ৰত্যেকৰ জেগাতে 6 ক্ৰ'ৰ, 6 ক্ৰ'ৰ জেগাত আহিছে। আৰু এইবাৰ শিক্ষা বিভাগততো আমি 80 প্লাছ পাৰ্চেণ্টেজ আমি এইবাৰ মেট্ৰিকত ডিগ্ৰী লেভেলতো আমি ৰিজাল্ট, ভাল এটা ৰিজাল্ট দেখাবলৈ পাইছোঁ। তো তেনেধৰণে যে তেখেতে কৈছে, তেওঁলোকে অভিযোগ আনিব বিচাৰিছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়নটো, কাৰ্বি আংলঙত ডেভেলপমেণ্টটো, আৰু এতিয়া অনগয়িং যদি আমি চাওঁ ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে দেখিব হাওৰাঘাটৰ পৰা যিটো মানে মেঘালয় ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙলৈকে যিটো ফ'ৰ লেন ৰাস্তা, আমি আগতে বালিপথাৰ বকজানৰ পৰা আহিলে 3 ঘণ্টা ডিফু পাবলৈ কাৰণে সময় লাগে, আজিৰ দিনত 1 ঘণ্টা মাত্ৰ লাগে। কিহৰ কাৰণে হৈছে? ৰাস্তা ভালৰ কাৰণে হৈছে। কাৰ জৰিয়তে হৈছে? আমাৰ আমাক মানে অসম চৰকাৰে, আমাৰ লিডাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰে যে তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ পাহাৰীয়া অঞ্চলত ৰাস্তা ঘাট ভাল হ'ব লাগে, খোৱা পানী ভাল হ'ব লাগে, আৰু আটাইতকৈ ডাঙৰ কথাটো হৈছে এক দিনতে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি পেলাই আপোনালোকৰ পেপাৰ মাধ্যম, আপোনালোকৰ মাধ্যমেতো আপোনালোকে গম পায়, চিফ মিনিষ্টাৰ একদিন অহাৰ লগে লগে তেওঁ 551 ক্ৰ'ৰ এক দিনত উন্মোচন কৰিছে। এইটোতো আপোনালোকে পাইছে, ইনগ্ৰেট কৰিছে, এইটোতো আপোনালোকে পাইছে, আপোনালোকৰ তাত প্ৰমাণ আছে। গতিকে আৰু এতিয়া PMGY এই আঁচনিটো এতিয়া ৰিচেণ্টলি আহিছে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে, যিটো দুখীয়া শ্ৰেণীসকলৰ কাৰণে এটা আহিছে, এইটোতো 10,000 ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আৰু 19,000 আছিলে ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। টোটেল কিমান হৈছে? 29,000 যিটো মানে দুখীয়া শ্ৰেণীৰ কাৰণে এটা ঘৰ আহিছে। তো এইটোতো কাৰ দিনত হৈছে? তেনেধৰণে আৰু বহুতো আছে। আজি যদি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত যদি কওঁ, আমি বহুতখিনিত আছে, সেইকাৰণে মই ডিটেইলছ ক'ব নিবিচাৰোঁ। কিন্তু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি এটা মৰম আছে, সঁচা কথা। তেখেতক মই আমাৰ ফালৰ পৰা আদৰণি জনাইছোঁ। মৰম আছে কিয়? আজি কাৰ্বি আংলঙতো আৰু ডেভেলপ হওক বুলি তেখেতৰ যিটো মৰম, চেনেহ, আমি চিৰদিনলৈকে পাহৰিব নোৱাৰোঁ। কেলে? আজি অসমত MLA seat বঢ়া নাই, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত যিটো আগত আমাৰ চাৰিটাহে আছিল, আজি একটা আমাৰ কাৰণে ST reservation হিচাপে তেওঁলোকে আমাক দিছে। এইটো কাৰ দিনত হৈছে? এইবিলাক কথাত নজনাকে, বিতংভাৱে নোচোৱাকে মানুহক অভিযোগ আনা, মনোসজা কথা, মনোসজা কথা হ'লেও কিছুমান কথাত ভাল লাগে, কিছুমান কথাত বেয়া লাগে। যোৱাকালি তেওঁলোকে প্ৰেছ মিটতো এইটোতো ভিত্তিহীন, কোনো যুক্তি নাই। যদি প্ৰমাণ দেখাব পাৰে, তেতিয়াহ'লেতো আমি ক'লেহেঁতেন, প্ৰমাণ দেখাব পাৰিব তেওঁলোকে। কিন্তু আমিতো প্ৰমাণে দেখুৱাইছোঁ, আৰু প্ৰয়োজন হ'লে আৰু আমি ক'ম। সেইকাৰণে এই বস্তুটোত জাগাত তেওঁলোকে ভিত্তিহীন আৰু মনোসজা কথা আৰু এইটোতো পলিটিকেল কনস্পিৰেচি। আমি যিটো দেখিবলৈ পাই আছোঁ তেওঁলোকক, যে তেওঁলোকে আৰু এটাটো হৈছে আংটং ইংতি APHLC পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা তেখেতক হয়তো চাগে কালি পৰহিমান হয়তো চাগে তেখেতক বৰ্খাস্তও কৰিব পাৰে, সেইটো নাজানো। কিন্তু তেওঁ মানে APHLCৰ প্ৰতি এতিয়ালৈকে কোৱা দেখা নাই। ছেকেণ্ড কথা হৈছে যিটো লিডছং, যোৱাবাৰ নিৰ্বাচনত দুজনতো প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে। লিডছং তেখেতৰ নিজৰ সমষ্টি আছিলে কপিলী, উঠিছেতো, যদি সাহস থাকে নিজৰ সমষ্টিৰ পৰা খেলিব আৰম্ভ কৰকচোন। তেখেতে খেলিছে ক'ৰ পৰা? এইটো চিনথঙৰ পৰা খেলিছে। ভোট কিমান পাইছে আপোনালোকে সোধক এবাৰ, কিমান পাইছে তেখেতৰ প্ৰতি। সেইকাৰণে এই যে মানুহক মানে অভিযোগ অনাটো এটা লেভেললৈকেহে আনিব লাগে। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, PGR, VGR যিটো ষ্টেণ্ড ক্লিয়াৰ আছে, কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ আমাৰ লিডাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰে যিটো PGR, VGRৰ ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ মতে এতিয়া high court case চলি থকা অৱস্থাত কেছ শেষ হোৱাৰ Pan bagi punangpo. Sar pu hahi pusila hui pusitame. Lalo he, la Tyson lo. Pen ke ako, mo pen ahom alam pen ta ningjelo je Himanta Biswa Sarma ladak vangpo, ATM asonsi Karbi Anglong aphan ke akam ke-en pusi akoi kevanlo he alanglitum press meet along, list along para pen ke Angtong Ingti akehai atum. Sitame langdamlo pulote la ningkan ko-an ne la BJP a-government kedo isi Himanta Biswa Sarma a-government, mate alangli finance ta minister mati la chief minister manmi aphrang sitame alangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangpilok la jitu annual budget abang kali extra. Laso nangpilok 22,000 crore an bak lo. Laso tangka pen konat nasi klem ma pulote lake alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council along a-record do, a-scheme amen do, adim konat ma lata do. Halaso a-record ala hangnam nangpo ke, hangnamsi adim adim langnam noi. Do ma ave ma, klem ma klemkle ma. Ichet ta klemkle punji la-an le ningje no he. Lahai nangkanghon pulote bang ta nangchingripo, klem ma, mesen lo, ba Athema ili le bang aphan mane aphan rap pusitame ili ta judam dam mati ahem. Jo lason ke Chief Minister pulote lake vangpo. Athema Chief Minister non Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council ke lake BJP a-government. Pen BJP ke alam lapu helo, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Sabka saath pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council under den lake vang kali. BTAD Boro aphan pilo ke, Mising aphan pilo ke, Dima Hasao aphan pilo, dak det lo. Sabka saath pulote thik ason la Muslim atum aphan lang-o he, chor area. Ha Brahmaputra area jitu hala di education aputhak. Thik ason aputhak, tea garden area sitame school pina an selam lo ke. College ta la tea garden asomar aphan lo, college ta pilo. Thik lason aputhak akhei tin aphan pilo, sabka saath pu pulo mati. Sabka vikas athema chingthu nangji pulo. Laso atengsi nangkelanglo. Lake ladak la scheme nangpipo la poisa nangchen pu kali ke. Himanta Biswa Sarma manang te dak council pen poisa kedengdun, ba, Tuliram Ronghang sir, CEM sir, poisa pidun alam itum theklong ma. Theklongle dep ningje nangne ke la. Athema poisa keponpe, athema nang bang nangkanghon si kevang. Dak Karbi Anglong kevang, so ka along tin ta damlo, tumi ne tumi ding ne Dibrugarh along ta damlo ke. Hala Chief Minister Secretariat kangpu dam. Thik lason aputhak Barak Valley nathu tame Secretariat ne kopine kimlo mati. Lata Barak Valley aphan kanghonlo, BTAD aphan ta medical college ta pilo Kokrajhar along. La tangte henodak lo ma? Dak ilitum aphan medical college nangpi lata henodak lo ma? Vang nangkokpo lake Chief Minister patang dalo ke. Batai kep batai ingkoi kali lake batai suri ta vang melo. Mo ili le man ta dam melo. Ilitum la Chief Minister pachai ili ta all Assam kedam nangkokpo lake. Aron lo ke lake la Chief Minister kevang apotsi akoi pidun hai poisa nangparum ATM lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke akam ke-en pu lason ke ningje kartang. Lasi pini pen laso press conference a-through pensi alanglitum aphan choningri-lo. Lason abang ke mo non aphi ke ningje-edet te pulo he. Lalo. Oi, thedula hala Sarthe Phangcho alam. Alang nangpaklang det. Sarthe Phangcho alam ke, laso alam ke di longthom longphli a-debate along ta klang helo. Aru dunai latum repeat ret bang ini buji jela. Latum repeat a-intention ba, mane batai batai. Chu aphrang ta itum talk show ta bibi lo, talk show along ta clear lo. Komatsi pa-clear nangji pulote pa-clear lo. Last NE itum kibi ta, NE live di. Latum kibi ahut ta than lake latum High Court pen isi order dolo 6 month aphan. La-an achiklo dam-etlo, non la-an achiklo dolang. Lasi la jongsi a-timing isi jongsi kijutlo do lake ka-eviction lo puke than-etlo mati. Ako press meet doli po laso apot po lo klem thekthedet pu abang ako arju ke po lo. Lasi a-motive abang latum motive behind abang laso kematha abang latum laso alamthe abang itum klardak si ne. Seta last ne Karbi alam pen isi choningri abang lahenlo je Doctor Himanta Biswa Sarma vangdet pen abang ke ingsamjin pen adhek amokha keklem alam abang, laso alam abang itum dengdun thek nangji pu abang. Dengdun thek nangji pu adim abang pi apot ma MLA a-seat ke lake itum aphan nangkipi ke bahari lake ST reservation thulang lake. Lake itum dak ako non isi dolang council aphan isi power pi. MOU ahut ta laso apot bor-ipiklo ta un-edet direct funding alam. Aphrang ke itum aphan dak fund along nanglelo pulote itum state pensi laso a-department la-an la-an aphu nangthik un-e ti. Seta non abang ke methang council alongsi itum la budget nangle an komat aphansi koson a-department alongsi kethak-ik ma abang ke itum council alongsi a-power nangpidetlo non abang ke. Pulote itum laso aphan ka-welcome dun thek nangji ta kenangsot pu abangsi ne matha. Lasi lason jongsi chingvai ponbom Karbi ning isipet do pen chingvai ponbom pulote lastly neli karjudun long alam. Mane itum a-leaders aphan kipu, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan alangliphan kipu abang ke, aman do Chief Minister si pulo, nangli along ne pinangan akam klemlo, tumi ji hotman pabo lage nang hotman ta longlo, lahai man peng longlo seta isi dolang nangtum along kechinine autonomous state alam. Lasi autonomous state ta itum chingvai chingsai pen lote ne terms ahut laso ahutsi nangtum aphan ne lata nangpachunji aphan bor-i ponpo pu ta clearly ningje pu alam. Lasi lahai alam pen ta itum koson apor ahutsi kopisi ningjedun nangji ma mathadun pame kani. Lapen itum aphan komatne atum itum aphan angtan pen ta Karbi Anglong pachingthur thedet nangji puke doveklo lake. Lasi laso along jakong pidun nangne pu abang. Non itum keklem keklemji spirit dochir ahut labang ke klemlo pame kani lapen lasi neli ahin pen choningri abang ke non kedamtang ke itum PGR, VGR alam ta clear chini pakal. Lasi PGR, VGR ke ning isipetlo pulote chunvekpo lake. Chunvekpo lapen keder keprap alam chot tahai. Seta chunvekpo. Lasi laso adim along abangke disturb abang kalidet nang. Sanction abang pidun nangji do pulote dak ke lasonsi mele, dak ke lasonsi mele puke kethan akai do lake ahok. Seta laso amen pen ke politics si pathu nangnelo. Laso amen pen kaprek organization amahang pathek nangnelo. Ladak dolo, ladaksi itum mo chunchedet te lake all party si, all social organization, all party si itum chipupo. Seta lake non ateng ke stand lo, clear lo, action ke dambomlo. Action dambomlo, kadokave theklong. Slow nangnak seta kachington kali lake. Lasi laso aputhak abang itum clear do nangji lapen ilitum aphan Chief Minister sir aphan itum pen kopilo kepidunlo. Itum aphan MLA seat nangpilo, itum aphan lason lason power nangpilo, 20,000 crores ose itum aphan nangpi-etlo, special package pen. Seta itum ahin pen pilo de kepidun. Itum ta lata chipume mati. Lasi bang nangkanghon ke bang positive, laso nangke-en ahut ke ilitum ta positive abang pidun theksi akeme pusi choningrilo lapen kadokave aphan ta laso adim along abangke PGR, VGR ke chunchetik klem rappet nangpo, chunchetik si itum klem nangji lapen lahai kachington ahormu kali. Third abangke laso adim along pen politics pathu nangne, khei kachingrum amen pen khei abang thak nangne. Nangli MOU alam kachipu along neli karju kangtung lo. MoS 2021 kachetok alam don implementation aphan song throk atum keningje alam lake media athengno. Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-ansi akerap long nangji ma longledet pusi alanglitum ningduk chepaklang pon nasi kopisi pupo laso. Long-et-et tahai, ta longle pin pu ta punulo. Ladak kerap angdeng ta dolo, la kerap ta kopisi kerap ma ke, alanglitum ta mo alanglitum pen charjulo de theklongpo. Kerap ta dolo alanglitum aphan ta, seta kerap nangji ta dolang labangke. Sitame non ke lake, nonsi itum ke 125th amendment aphan itum nonsi damlang. Kechun angdeng kalilang lake, nonsi kecheng thulang, itum ke agreement chetoklo, lasi ingtonkoklang. Laso aputhak budget ke non 125th amendment alongsi dopo. 125th amendment lote laso ahutsi ilitum kechun nangji. Itum one, two, three itum laso kachetok alu ateng ta itum kechunji aphan abangke hulasi stress pinangpo. Haladak ta itum united nangji. Jongsi haladak konane pakeng nangji dokok adim pusita negative pen kali, positive pensi itum pisi laso adim along ta chingvai nangji. Jene dhorok, monit atum confuse lang, Article 280 lang, non 125th amendment lote laso adim along pinangan itum akechun dopo. Halaso aphan itum along kachingvai nangji kenangsot do pulote lake itum isi platform along chingvai nang. Seta laso adim along pen 125th amendment lote pinangan kechun chelang amokha itum nangchun. PGR, VGR alongle alam aputhak apot. Non amat PGR, VGR alongle along stay order kedo ke 22 house mate, 71 don, apivan. Oh, don. Oh. Sitame hala, but baki akaprek atum an abangke stay order ave. Seta kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction asai klemkledetlo lapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi eviction asai prapjin pen klemdet pu asonte rat atum chesong jok lo ji pu aputhak nang. Kali lahelo, ladak henlo nangli inut media lo nangli kachini abang lo. Ilitum adhek ke Supreme Court alam do pensi itum lam paklanglo, eviction nangpo pu. Itum chengdamlo. Law ke itum aphan ta kalang, bang aphan ta kalang, equal. Lasi halatum ta law along chepachongdamlo. Law along chepachongdamlo, latum aphan ta adhek criteria nangpilo. Itum aphan ta criteria nangpilo. Ne adhek alam ningje itum te he, itum ta available documents kehanglo. Law pen ta, court pen ta. Halaso available a-documents aphan council pen ta non try bomlo. Lasi itum abangke tactfully si itum klem nangji pu adim abang lahelo. Lapen non nangli ninghanglo adhek 21 le, adhek 71 lo, laso apot la baki gente. Alam abangke sob court alongsi dolaplo. Adhek aphan non mat pilo, adhek aphan non pipo. Lasi abostu ke court along dambomlo. Se court dambom pusi itum un-edetpo bo. Bang court pidetlo apot itum un-edetpo, bang ta lata kali. Bang chedanpo itum, chedanpo itum chepahaipo. Chepahaidetlo pulote ladak ke alam si avelo. Lasi laso aphan an ke itum kanghong aphan akenangsot. Athe ke law matter do. Law matter ke itum along ke law and order itum along si control aphan itum along avela. Lasi laso aputhak ke tactfully itum klemlo pulote, lasi asap apor ke nangkok tahai, sa kachington kali ke. Mo pen neli lasi. Lasi lake solution aphan van nangji, solution pulote ilitum ta isi akhei aphan amuk le hadak dokok kali mati. Non ta PGR, VGR area. Lake lasi laso adim along maju akhei le do non hadak ke itum eviction po. Pu lasi clear nangji. After all, kadi all is well that ends well. Mo finally ke jitu success ji mati. আপুনি কি কৈছে? Everything will be clear. মোৰ কুৱেশ্যনটো হ'ল যে আপোনাৰ 10 বছৰত, বিগত 10 বছৰ আপুনি কৈছে যে 20,000 কোটি টকা কাৰ্বি আংলং জিলালৈ, দুখন জিলালৈ উন্নয়নৰ বাবে আহিছে। আহিছে। এতিয়া ইয়াত এটা ডাঙৰ প্ৰশ্ন উত্থাপন হৈছে, বিগত 3 বছৰ ধৰি কাউন্সিলৰ পৰা কোনো ধৰণৰ কণ্ট্ৰেক্টৰক পে'মেণ্ট দিয়া নাই বুলি অভিযোগ আছে। আনকি আমি কাকতৰ বিলো পোৱা নাই। আজি প্ৰিণ্ট মিডিয়াই বহুত আমি এডভাৰটাইজ পাব্লিছ কৰিব লগা হয় কাউন্সিলৰ, যিখিনি বিল আমি আজি 3 বছৰ ধৰি পোৱা নাই। এই সন্দৰ্ভত আপুনি কি ক'ব? আমি এইটোৱে ক'ম যে বিল যিহেতু আমি কৈছোঁ যে 20,000 কোটি টকা তাকে ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আহি আছে বুলি কথাটো কৈ আছে, কিন্তু that is also সামান্য part of এইখিনি হোৱা নাই development। কিয়? তে কি ক'ব? কিন্তু আমি পোৱা নাই বা ৰাইজে এটা সহজ অভিযোগ, এতিয়া বজাৰ সমাৰত আমি এটা সাধাৰণ এতিয়াতো আৰম্ভ হৈছে দেখোন, বিল দিয়া আৰম্ভ হৈছে। পোৱা নোপোৱাৰ অভিযোগে এতিয়া আমি থাকিব দুই এজন, আৰম্ভটো হৈ গ'ল, বিল দিয়া আৰম্ভ হৈছে, আপোনালোকে জানে। এতিয়া সমষ্টি ৱাইজ হিচাপে কোনোবা ব্যক্তি এতিয়া হয়তো চাগে কোনোবা ডিপাৰ্টমেণ্ট, হয়তো চাগে কোনোবা ডিপাৰ্টমেণ্ট লেহেমীয়া হ'ব পাৰে, কিন্তু ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল, আৰম্ভ হৈছে, আপোনালোকে এইটো গম পায় এইটো কথা। মানে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ভুলৰ কাৰণে দেৰি হৈ আছে নেকি? তাৰমানে আপুনি ক'ব বিচাৰিছে? সেইটো মই ক'ব বিচাৰোঁ, সেইটো কিবা কাৰণত কিন্তু আৰম্ভ হৈছে, দিয়াটো আৰম্ভ হৈছে। 1 মাহ, 2 মাহ এইটো পলম হোৱাটো যদি এইটো যথেষ্ট বুলি মই নাভাবোঁ, এইটো খুব ভাল হৈছে মই নক'ম, কিন্তু আৰম্ভ হৈছে, ষ্টাৰ্ট হৈছে আৰু চবে বিল পাব, এইটোতো মোৰ বিশ্বাস আছে।